פיין, אונז האלט מיר דא, שופטים סוף פרק ז', אונז האבן מיר א געוואלדיגע זכי' צו האבן דא א איד, א אייניקל פון רבי שייעלע וואס איז געווען אויף די יארצייט, אויף די יארצייט איז ער געווען ביים זיידן, ער האט אונז אלע אינזין געהאט, און ער איז דא נאך אויכעט אזוי אריינגעכאפט דאווענען מנחה ג' ג' אייר, אזוי דאס איז א מורא'דיגע זאך, דער אייבערשטער זאל העלפן ארי זאל האבן אויסגעפועלט אלץ גוטס, און און שוין, און נעכטן האבן מיר געשמועסט דא, נעכטן איז געווען אזא האלבע שיעור וואס מען האט נישט געקענט רעקארדן, אבער נעכטן האט מען געשמועסט אז אויף רבי שייעלע'ס מצבה, פון אלע מעשות און אלס וואס מען רעדט שטייט אויף רבי שייעלע'ס מצבה לא כעס מעולם. און אויב אלע מענטשן וואס גייען זאלן ליינען אביסל די מצבה, און מען דארף פארשטיין ווי ווייניג א מענטש דארף זיך רעגן כדי מען זאל קענען שרייבן אויף אים לא כעס מעולם. ווייל יא ווייל דאס מיינט מען האט נעכטן געשמועסט שוין, אויב איינער וואס רעגט זיך לשם שמים קען מען נישט שרייבן לא כעס מעולם. יא, לא כעס מעולם מיינט א מענטש וואס קיינער האט אים קיינמאל נישט געזען ברוגז. און פיין ס'איז עפעס וואס יעדער איינער קען קען באמת פראבירן אריינצוברענגען אין אונזער לעבן אביסל. פיין. אונז האלט מיר דא אינמיטן זייער זייער א דראמאטישע מעשה. ווי האלט מען אונז? פרק ז' פסוק כ"ד. so, לאמיר לאמיר ארויסזומען א מינוט. ס'דא די מדינים און די עמלקים. terrible שידוך. מדינים עמלקים, א ים מיט מענטשן, ווי שטייט דארט די לשון כחול ים און גמלים לרוב, אזוי ווי ארבה, יא, די פסוק י"ב איז געשטאנען מדין ועמלק וכל בני קדם, so דאס איז א גאנצע alliance, נופלים באימה כארבה לרוב, ולגמליהם אין מספר כחול אשר על שפת הים לרוב. by the way די שעל איז זייער unique, יא, אפאר מאל אין שופטים בדרך כלל דא געשטאנען אשר על. anyway. על כל פנים איז איז א געוואלד מיט מענטשן. זיי טעראריזירן כלל ישראל שוין זיבן יאר. ס'איז נישטא קיין harvest, נישטא קיין תבואה, נישטא קיין גארנישט. זיי קומען משחית זיין דווקא כלל ישראל איז דא starvation issues. ס'איז בכלל מ'איז צוקלאפט, מ'איז דאס. ס'איז דא גדעון. גדעון האבן מיר געזען די נביא קומט, א מלאך קומט, א גאנצע שמועס צווישן אים און די אייבערשטער, און ער בעט א אות, די אייבערשטער געבט אים א אות, די אייבערשטער געבט אים א task דארט צו טון מיט די מזבח, און ער טוט עס, יענץ איז געווען יענע נאכט, יענע נאכט איז דא די צוויי elements פון השם שלום, meaning דאס אז ער האט געזען א מלאך און ער האט געבליבן לעבן, און ער האט גערופן זיין מזבח מיט די נאמען השם שלום, און on the other hand ער האט חרוב געמאכט בעל'ס מזבח, דאס איז געווען שוין א provocative act קעגן די עובדי עבודה זרה, און ער האט אפגעברענט די אשרה און געהארגעט די פר השני, און וועגן דעם האט מען אים גערופן ירובעל, ירב בעל הבעל. so איז דא השם שלום, ירב בעל הבעל. יענץ איז די גרויסע fateful נאכט, פסח ביינאכט אפשר, פון גדעון, און די נאכט ווי ער איז בעצם באקומען זיין זיין די mantle פון leadership על ידי די המלאך. וואס איז געשען נאכדעם? נאכדעם, מסתם די נעקסטע נאכט, איז ער האט צוזאמגערופן גאנץ כלל ישראל, און מען גייט גיין מלחמה קעגן, מען גייט זיך גיין protect ן, די רוח השם האט געברענט אין אים, און מען גייט זיך גיין defend ן, מען גייט גיין fight ן מיט די עמלקים און מיט די מדינים, און ער האט געהאט א army פון 32,000 מענטשן, ער איז געגאנגען מיט די army פון 32,000 מענטשן, און ערשט האט ער געבעטן א אות פון די אייבערשטער, מיט די גיז און מיט די טל, ער האט געבעטן נאך א אות, ווייל די ערשטע איז נישט געלונגען, אדער ווייל די ערשטע האט נישט געגעבן די result וואס ער האט געוואלט, עס האט אים געגעבן א result, אבער כנראה עס האט נישט provided גענוג proof, די אייבערשטער האט אים נאכגעגעבן צוויי מאל א אות, נאכדעם די אייבערשטער האט אים געזאגט, you know what? איך גיי דיך בעצם סוג של בעטן א אות, וויפיל חברה האסט אין אראביש צופיל מענטשן, איך וויל דווקא אז כלל ישראל זאל מכיר זיין אז זיי זאלן נישט האבן די opportunity צו זאגן כוחי ועוצם ידי עשיתי את החיל הזה, זיי זאלן מכיר זיין אז דאס איז completely improbable, דאס איז א העכערע נס, און ממילא וואס דאס גייט אויפטון איז אז ס'גייט ס'גייט געבן כלל ישראל די wake up call וואס זיי וואס זיי דארפן, און אזוי האבן זיי סיי א ישועה און סיי זיין אין די גוטע פלאץ. מ'איז אראפ פון thirty two thousand, די ערשטע זאך איז א ירא ורך הלבב, איינער וואס האט מורא זאל אהיים גיין געזונטערהייט, 22,000 מענטשן זענען אהיים געגאנגען, זענען מיר געבליבן מיט צען, זאגט די אייבערשטער נאך אלץ צופיל, מיר געגאנגען צו די מים, אצרפנו לך שם, עס איז געבליבן 300 מענטשן, די 300 מענטשן האבן מען צוטיילט אין דריי, גדעון האט געשיקט גדעון איז געווען האט געהעדט איינער פון זיי, ער האט גענומען די אנדערע צוויי groups, איך שטעל זיך פאר ס'איז הונדערט each, so יא גדעון האט דריי groups און הונדערט each, ער האט זיי ארום געשיקט, אויך ס'איז געווען נאך א אות אינצווישן די חלום וואס ער האט דארט געהאט, right? געהאט א חלום מיט די צליל שעורים, עיין שם, יעצט האט ער יעצט וואס האט ער אנערקענט אז א חלום? אין זיין חלום האט ער געזען אז יענער חלומ'ט עפעס און די עולם דארט איז completely paranoid וועגן גדעון בן יואש, חרף גדעון בן יואש. די מדינים און די עמלקים אפילו זיי האבן tremendous numbers, אבער וואס איינער חלומ'ט די מלאכים און דער צווייטער איז אים פותר איז אז דא קומט א disaster אונזער אוהל, די אוהל וואס דאס איז די symbolism פון די פון די פון די פון די Bedouin די nomad. מדינים, עמלקים, בני קדם society, וואס זיי אלע וואוינען נישט קיין הייזער, זיי האבן נישט קיין תבואה, וועגן דעם זיי גנב'ענען יענעמ'ס תבואה, עיין אונזער שיעור פרשת תולדות, שם שם, איז איז די אוהל וואס דאס איז די symbol מיט די תבואה, יא די צליל שעורים וואס דאס איז לכאורה די symbol פון כלל ישראל, איז דאס אז דאס איז מספח עס, ער ווארפט אראפ די אוהל, ס'איז destroy די אוהל, איז דאס איז א סימן, און ממילא גדעון האט identified, און דאס איז די חיזוק וואס ער האט געדארפט צוקומען צו, אז די מדינים ציטערן, און אויב די מדינים ציטערן, איז דעמאלטס די וועג ווי אזוי מען קען זיי אונטערברענגן איז מיט כאאס, מיט paranoia, רייט אויף די שוואכקייט. און אזוי האט ער געטון, ער האט גענומען די 100 מענטשן, ער האט זיי געלייגט 100 אין יעדע זייט, און די שופרות מיט די לפידים, מיט די כדים, געמאכט אסאך noise, יעצט וואס אסאך noise פון אנדערע angles טוט, איז יעדער איינער הייבט אן גיין אין אנדערע directions. By the way, איין זאך וואס שטייט נישט אין די פסוק, איז דארט, לאמיר נישט פארגעסן, חוץ פון מענטשן וואס איז דא א געוואלד, איז דא א געוואלד מיט בהמות. לגמליהם אין מספר כחול שעל שפת הים. יעצט, וואס געשעט ווען בהמות פילן tension און כאאס? זיי הייבן אן צו לויפן אין אלע directions, right? פערד, אויב דו ביסט אמאל געגאנגען horseback riding, אדער any זאך, זיי זאגן דיך אייביג אז די animals קענען פילן דיין mood. זיי ווייסן צו דו ביסט confident, זיי ווייסן צו דו ביסט comfortable, זיי קענען, זיי פילן עס, they feed off your energy. און אויב ס'לויפן מענטשן, גייען בהמות לויפן אין אלע directions, so imagine וואס דער כאאס פון גמליהם לאין מספר, so מענטשן לויפן אין אלע directions, ווייל יעדער איינער הערט די threat פון א אנדערע פלאץ, בהמות לויפן, חרב איש באחיו, איז א complete disaster מיט א stampede מיט אלעם. So דאס איז די tremendous tremendous נצחון פון א געוואלד מיט מענטשן, מ'גייט באלד זען numbers, די numbers זענען אין הימל, די numbers פון די מענטשן וואס זענען געשטארבן יענע נאכט, פון די stampede אליין, פון די כאאס, יא מ'נאך נישט, קיין איין gun איז נאכנישט געשאסן געווארן. יעצט, so נאך step one, so phase one האט די מלחמה האט מען געענדיגט, phase one איז שוין א thundering success, דאס איז אז דורך מיט 300 מאגערע מענטשן האט גדעון מצליח געווען צו completely destroy ען בני קדם עמלק און דאס. יעצט אבער וואס געשעט? מען לויפט! So דא איז זייער א וויכטיגע חלק אין די מלחמה, דארפסטו נאכלויפן די חברה און finish them off, right? Finish them off. אזוי זיי זאלן נישט קענען, די generals וואס זיי האבן דארט געהאט זאלן נישט קענען reassemble ען און דאס. פיין, so that's where we pick off. און בעצם דאס גייט זיין די function פון אלע מענטשן וואס זענען געבליבן און נישט געפייט, right? די initial 300 מענטשן זענען געווען גענוג צו deliver ען די punch. יעצט אבער דארף מען יעדעם איינעמ'ס help צו גיין protect ן די perimeters, זיכער מאכן אז די no one gets away. און וועגן דעם האלט מען דא פרק ז' פסוק ח' ומלכים שלח גדעון, גדעון האט געשיקט מלאכים בכל הר אפרים לאמור, רדו לקראת מדין ולכדו להם המים את המים עד בית ברה ואת הירדן. So די שאלה איז צו די ירדן און די מים זענען צוויי אנדערע זאכן. דאס איז א funny זאך צו זאגן ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ווייל לכאורה וואס גייט וואס sound דא איז אז די די מדינים פרובירן אוועקצולויפן פון די territory. So די border דא איז די איז די ירדן. So זיי זוכן צו גיין east. די north east אדער east. יעצט, אדער south east. יעצט, דאס איז די ירדן. So איך ווייס נישט ווי די מים אין די ירדן איז, איך ווייס, איין מינוט. So, so כנראה די מים איז אין די north. Okay, בית ברה, so די אמת איז איך ווייס נישט ווי בית ברה איז, קען זיין ווען איך וואלט געוואוסט ווי בית ברה איז וואלט איך געוואוסט ווי יענע וואסער איז, אבער די איינציגסטע, דו האסט נישט צופיל options פון מים, ווייל ס'איז דא, ס'איז דא basically די ירדן, האסט די ירדן, און אפשר אויבן האסטו, all the way אויבן האסטו אנדערע מים, okay, די נהר אפשר, יענע נהר, okay, so, אבער דארט איז נישט אפרים, so ס'מוז זיין די ירדן, okay, anyway. ס'קען זיין עפעס א waterfall וואס מ'האט געטרינקען וואסער פון. נע, דאס איז נישט קיין, ס'איז א וואסער וואס נעמט דיך ארויס פון ארץ ישראל, דאס איז די point. Okay. גייען מיר ווייטער. ויצאו כל איש אפרים וילכדו את המים עד בית ברה ואת הירדן. So יעצט, וואס איז די point פון נעמען די ירדן? וואס איז די point פון נעמען די מים? די point פון נעמען די מים איז זייער simple. גדעון קומט פון דא, right? דא איז די ירדן. איינמאל זיי גייען ארויס פון ארץ ישראל האט מען שוין נישט קיין קאנטראל. וועגן דעם זאגט ער, שנייד אפ די ירדן, basically דו מאך א, קיינער גייט נישט ארויס. און וואס גייט געשען איז, אז ס'גייט זיין א massacre, ווייל יעדער וואס קומט אן צו די ירדן וועט זיין trapped, די ירדן קענען נישט גיין, צוריק דרייען קען ער נישט, גייט ער זיין trapped און גייט זיין sandwiched, און אזוי איז אויס מעשה. דאס איז די point, דאס וויל מען דא אויפטון. איז וילכדו, אין די אין די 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 נעמען קאנטראל פון די וואסער, האבן די בני אפרים געכאפט. שני שרי מדין, וואס זיי הייסן את עורב ואת זאב, געוואלדיגע נעמען, יא, איינער הייסט עורב און איינער הייסט זאב, דאס איז אין די ליסט פון מענטשן וואס האבן נעמען פון חיות אין תנך, איז דאס צוויי particularly אויך זיי זענען טורפים, meaning דו קענסט פארשטיין פארוואס א דזשענעראל זאל האבן אזא נאמען, יא דאס איז א יא איז א איז א וואלף, right איז א וואלף איז א עורב, זיי זענען נישט קיין pleasant וואוילע וואוילע יא ס'איז דא א חילוק צווישן א dove און א און א raven right זענען צוויי אנדערע crow א raven איז זענען אנדערע מינע פייגלעך יא so שני שרי מדין את עורב וזאב ויהרגו את עורב זיי האבן געהארגעט עורב בצור עורב און אויף און א אויף א שטיין וואס איז געהייסן צור עורב וזאב הרגו ביקב זאב ס'איז באשערט? okay פיין, יא פארשטייט זיך מ'האט עס גערופן נאכדעם צור עורב וועגן מ'האט אים געהארגעט דארט האט מען יעצט גערופן יקב זאב, מ'האט אים געהארגעט אין עפעס א וויינגארטן, האט מען עס געגעבן א נאמען נאך אים, למען יעמדו ימים רבים מ'זאל אייביג געדענקן די געוואלדיגע נס וואס איז דא געשען, דא האט מען געהארגעט זאב. וירדפו אל מדין וראש עורב וזאב הביאו אל גדעון מעבר לירדן, און מען האט נישט נאכגעלאזט, און מען האט איז מען האט געהארגעט די generals, און אלע אנדערע מדינים האט מען געהאלטן אין איין pursue ען און נאכלויפן, און די בני אפרים האבן געברענגט פאר גדעונ'ען די צוויי קעפ אלס אלס א trophy. נו, ויאמרו אליו איש אפרים, דא דא בעצם, פון דא אין די מעשה ביז דא אין די מעשה איז די מעשה beautiful, right? ווען איינער הערט די מעשה איז א beautiful מעשה. כלל ישראל האט א נצחון, united, מען האט א שופט, ער האט געוואנען די מלחמה, יד השם, unbelievable, 300 מענטשן, גמליהם לרוב איין ע, 300 מענטשן האבן דא deliver ט א נצחון, און ווען מען האט געדארפט, די עולם pitch ט אין, בני אפרים, און די רעסט פון די עולם האט deliver ט דא זאב און עורב, און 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 everyone lived happily ever after. פיין. די part וואס everyone lived happily ever after האבן מיר געענדיגט. דא גייט מען אריינגיין אין די מעשה און מען וועט זען ווי אזוי די מעשה שפילט זיך אויס אין ספר שופטים. ווייל אין ספר שופטים איז דא א געוויסע momentum. און דאס דארף מען identify ען. מען דארף אנהייבן פון אנהייב ספר שופטים, און מען דארף realize ן אז ס'איז דא עפעס זייער זייער אנהייב אפשר זעט עס אויס subtle, אבער ס'ווערט מער און מער obvious די מער די ספר גייט אדורך, און דאס איז די fabric וואס connect כלל ישראל איז meaning ווייל כלל ישראל איז א tribal nation, אונז זעמיר שבטים, right? אונז זעמיר שבטים, מצד אחד איז מען שבטים, ער איז אפרים, ער איז מנשה, און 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 ער איז ראובן און שמעון, דאס איז איין דאס, און נאכדעם איז דא כלל ישראל, right? so אונז קוקט מען דאס אן אלס כלל ישראל, we take it as a given, אבער דא איז דא די tension אייביג, און לאמיר זען, ויאמרו אליו איש אפרים, אפרים האט יעצט deliver ט דא פאר גדעון א ריזיגע זאך, און אפרים איז געקומען אים נישט פאדערן, וואס איז די ווארט וואס איך זוך? פארהאלטן, פארהאלטן גדעון. זיי פרעגן אים אזוי, מה הדבר הזה עשית לנו? וואס איז די מין מעשה האסטו געטון צו אונז לבלתי כרות לנו, כי הלכת לחם במדין? וואס האסטו אונז נישט גערופן? פארוואס האסטו אונז נישט invited צו די מלחמה? דו האסט געהאט א מלחמה מיט מדין? דו רופסט אונז עפעס נאר אין די ענד אין די קאמפאט? פארוואס האסטו אונז נישט גערופן אין אנהייב? אונז וויל מיר fight ן, אונז וויל מיר זיין דארט. ויריב להם בחזקה, ס'איז נישט, ויריב ניט בחזקה, זיי האבן נישט סתם געפרעגט, איך האב געוואלט, אה, אה, ס'איז נישט געווען courtesy. זיי האבן געהאט עכטע טענות, זיי האבן עס אנגעקוקט ווי א, ווי כאילו אונז זעמער, לאמיר נישט פארגעסן, אפרים איז די שבט פון יהושע בן נון, אפרים איז די שבט פון leadership, אפרים איז געווען אין שכם, דארט יהושע בן נון האט אריינגעברענגט כלל ישראל, די משכן איז געווען דארט, שילה איז דארט, as we're speaking מסתם, כ'ווייס נישט, יא, איז, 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 ס'איז א. פארוואס האסטו אונז נישט גערופן? ווי אזוי, יעצט ווען ער האט גערופן שיקן די עולם, וועם האט ער גערופן? טולי, איך האב געזען אז דו כאפסט מיך אויס. וועם האט ער גערופן ווען ער האט צוזאמגערופן זיין army? שטייט אזוי, ומלכים שלח בכל מנשה, מנשה איז זיין אייגענע שבט, ער איז פון מנשה, און ער האט געשיקט אשר, זבולון און נפתלי. אפרים האט ער נישט געשיקט. יעצט אפרים איז געקומען מיט גרויסע טענות, האסט אונז נישט גערופן, אונז זעמיר נישט געווען represented. יעצט ווען מ'האט צוריק assembled די מיליטערי האט מען אויך זיי נישט גערופן? יעצט האבן זיי גערופן, ווייל יעצט by the way פראקטיש זיי זענען געווען אין די וועג צו די צו די מים, so מ'האט געדארפט צוקומען צו זיי. so זיי טענה'ן ווי בין איך געווען, why wasn't I good enough אין אנהייב? ויאמר אליהם, זאגט זיי גדעון צוריק, מה עשית אתה ככם? כאילו by now, פארקערט, ער זאגט זיי, ווער האט געוואנען די מלחמה? די crowning achievement פון די מלחמה האט ווער? ענק. ענק האבן געהארגעט זאב און עורב די גרויסע big boys. ענק האבן למעשה די trophy, ענק האבן געווינען, ענק האבן delivered די death blow. יא, למעשה ענק זענען געגאנגען ביי די וואסער, איז די מלחמה איז ענקער מלחמה. וואס ווילסטו פון מיר? איך איך האב נאר אנגעהויבן. איך האב נישט געטון עכט די מלחמה. ענק די למעשה, פארוואס וויל א מענטש fight ן א מלחמה? א מענטש וויל fight ן א מלחמה ווייל ער וויל אריינגיין אין די books, ער וויל זיין געדענקט, ער וויל זיין למעשה דער דער וואס איז דארט געווען אין די ריכטיגע צייט, די נארמאנדי days, יא D-Day. ער וויל זיין, ער וויל קענען זאגן פאר זיין אייניקל, נישט נאר קענען זאגן פאר אייניקל, זאגן פאר זיך, ער וויל וויסן אז ער האט דאס געטון פאר זיינע people. סוף כל סוף, דו האסט דא provided די די main מעשה, די main headline דא האסטו. און ממילא, דו זאלסט זיין happy מיט וואס דו האסט. מה עשיתי עתה ככם, מה עשיתי עתה ככם, וואס האב איך געטון אזוי ווי ענק. הלא טוב עוללות אפרים מבציר אביעזר. יא, כדי עס אז מען גייט pick ן טרויבן, איז די די עוללות אפרים איז די קליינע, יא אזוי ווי די די עוללות מען לאזט איבער אויף די בוים ווייל ווייל ס'איז ס'איז נישט קיין נארמאלע טרויבן, זיי זענען די deformed טרויבן, די deformed טרויבן פון אפרים זענען בעסער ווי אביעזר, וואס דאס איז זיין משפחה, ווי אביעזר'ס גאנצע harvest, meaning מיט מיין גאנצע בציר, מיט מיין גאנצע harvest, מיין harvest קומט נישט צו צו דיינע עוללות, און ממילא וואס האסטו צו complain ען? בידכם נתן אלקים את שרי מדין את עורב וזאב, ומה יכולתי לעשות ככם? פיין. אז רב סריך מאוד אבער דבר הדבר הזה. איז יא, so ער, יעצט, בעצם די מעשה ענדיגט זיך דא. אבער ס'ענדיגט זיך נישט דא. און מ'וועט זען, די אפרים איז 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 א סירי, מ'דארף דאס follow ען. So, keep this in mind. אבער אונז האמיר נאכנישט געענדיגט מיט די type פון reaction. So, דאס שוין. וואס איז זייער טענה? די pension? די. רוף אונז, רוף אונז. מ'גייט אין א מלחמה רוף מיך. בעצם אויב דו העסט הערן any interviews מיט סאלדאטן, יא ס'דא היינט, קענסט הערן, די ערגסטע feeling איז, יא specially special forces, יא ס'דא special forces אזויפיל interviews, די ערגסטע feeling איז ווען ס'דא א mission און מ'האט דיך נישט גערופן, יא meaning איך ווארט אויף דעם, פאר דעם בין איך דא, איך בין דא צו protect ן, איך בין דא צו fight ן, איך בין דא, איך געב מיין לעבן פאר דעם, און און יעצט ווען איך האב די opportunity, ס'איז דא א mission, ס'איז דא עפעס, און דו לאזט מיך זיצן אויף די באנק, איך בין meaningless, יא, פארקערט, זיי ווילן, זיי זיי לעבן פאר דעם. און דא, דאס דאס איז וואס זיי ווילן, זיי ווילן, מען גייט דא פאר כלל ישראל אידן, יעדע יעדע אידעלאגישע סיבה פארוואס א מענטש בעצם וויל fight ן פאר זיין ברודער, און fight ן פאר זיין homeland, און fight ן פאר קעגן די שונאים, whatever ס'איז, אויב דו לאזט מיך ארויס איז פשט איז בעצם האסט מיך ארויסגעשניטן פון כלל ישראל. ויבא גדעון הירדנה. נו, יעצט גדעון, די מלחמה איז שוין געווען אין די ירדן, but יעצט גדעון איז די גרויסע general, ער איז אנגעקומען דארט צו די scene, ווייל ער האט ביזנעס, ער האט ביזנעס, פארוואס? לאמיר זען, הוא ושלוש מאות האיש אשר איתו. So, גדעון האט נאך אלץ זיין special forces, right? ווייל ס'איז שוין דא, אפרים איז געווען involved, און מ'האט געשיקט אנדערע, אפרים איז געווען involved מיט די וואסער, למעשה אבער גדעון האט זיין core, די 300 מענטשן וואס זיי זענען זיינע חברה, און זיי גייען, זיי גייען צוזאמען, און זיי גייען care נעמען דערפון ביזן סוף, און they have unfinished business. וואס זענען זייער unfinished business? ס'איז דא די גרויסע ריזיגע הויפט generals, נישט זאב און עורב, ס'איז משמע גרעסער אפילו ווי זאב און עורב, זיי זענען זבח און צלמונע, זבח און צלמונע זענען אנטלאפן, מיט לכאורה זייערע armies, איז זבח און צלמונע, זיי דארף מען גיין מסדר זיין. פיין. איז גדעון אנגעקומען צום ירדן מיט 300 מענטשן, און זיי זענען געענדיגט, זיי זענען done, זיי זענען עייפים, זיי לויפן, זיי עייפים זענען הונגעריג, ויאמר לאנשי סוכות, זענען געקומען צו אנשי סוכות, און זיי זאגן פאר אנשי סוכות, תנו נא ככרות לחם לעם אשר ברגלי, כי עייפים הם, ואנכי רודף אחרי זבח וצלמונע מלכי מדיין, אז זיי זענען די מלכים, יא? so די זיי זענען מלכים, זיי זענען שרים, right? So, אונז לויפט מען נאך זבח און צלמונע, און ממילא provide אונז מיט מיט לחם, אונז זעמיר הונגעריג. ויאמר גד ויאמר שרי סוכות הכף זבח וצלמונע עתה בידך כי נתן לצבאך לחם. נו, וואס זאגט ער? כאילו. אוודאי זענען זיי אידן. Sure. זיי זענען אידן. Oh you bet. זיי זענען. יא, כאילו זיי זאגן אז דו קומסט דא אן אז דו דו ביסט די גרויסע hero, דו ביסט עפעס א hero, איך בין דיך עפעס שולדיג? ווען דו האסט געהארגעט זבח וצלמונע און יעצט קומסטו ווילסט עפעס עסן, נו, קען מען הערן. אבער דו האסט עפעס, דו האסט זיי אין די הענט אז. Right, דאס איז די ווארט. לכאורה זיי, זיי זענען אין די אנדערע זייט פון די ירדן. סאיז אין די אנדערע זייט פון די ירדן פילן זיי, און דאס האט מען שוין געזען אין אנהייב, און דאס קען זיין א danger, על כל פנים זיי פילן ווי זיי ווילן בלייבן neutral, זיי זוכן נישט די גאנצע פראבלעם, און ממילא אנשטאטס קומען יעצט מען בעט זיי minimum help, און מען זעט דא א געוויסע contrast אפילו צווישן זיי און אפרים, אפרים איז געווען ברוגז האסט מיך נישט גערופן, דא זענען מענטשן וואס מען רופט שוין יא, און זיי זיי האלטן נישט ביים געבן די מינימום אפילו נישט, מען רעדט נישט פון fight ן מען רעדט פון געבן ברויט. און גארנישט, זיי ווילן בלייבן שווייץ, זיי ווילן בלייבן ט, ניין, איך בין neutral, איך טוה נישט, איך מאך נישט, און זבח וצלמונע איז אויך אזוי בארעדט, okay דו קומסט דא אן מיט א גאנצע טענה, דו גייסט, לאמיך אפ. ויאמר גדעון, נו נו, okay, לחיים. בתת השם את זבח וצלמונע בידי, ס'גייט געשען. יא, איך בין confident דאס גייט געשען. so ווען ס'גייט געשען, נישט אויב, ווען, ווען איך גיי הרג'נען זבח וצלמונע, זאלסטו וויסן ודשתי את בשרכם, את קוצי המדבר ואת הברקנים. איך גיי, וואס מיינט דשתי? דרעשן, יא? אזוי ווי אין די פעלד, וואס מ'נעמט שטעכעדיגע ווי אזוי נעמט מען אראפ די שאלאכץ פון די תבואה? מען לייגט די תבואה אויף די ערד, און און מען לייגט, עס איז דא א קי, און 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 מען נעמט אזא platform, יא אזוי, און אונטער דעם איז דא קוצים און ברקנים און איך ווייס נישט וואס שטעכעדיגע זאכן, און דאס גייט אויף די תבואה און דאס separate די קערן די די תבואה, דאס איז דישא, ס'איז דש, ס'איז איינע פון די מלאכות פון שבת, איז זאגט ער ווען איך גיי צוריק קומען איז גארנישט, איך גיי דאס טון מיט ענק, כפשוטו, נישט, דאס איז נישט קיין מליצה, דאס איז נישט קיין משל, דשתי את בשרכם מיט די קוצי השדה מיט די ברקנים, ס'איז א miserable miserable cruel death, און ס'קומט זיך ענק, ס'קומט זיך זיי טאקע, חיות, anyway, איז ויעל משם פניאל, ער איז געגאנגען קיין פניאל, וידבר אליהם כזאת, by the way פארוואס הייסט די שטאט פניאל? כי ראיתי אלהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. ויעל משם פניאל, עס איז לעבן סוכות, יא וואס שטייט פאר דעם איז יעקב געקומען סוכות און מראה עשה סוכות, יא געדענקסט? end פון פרשת כי תצא וואס שטייט? ער איז אנגעקומען קיין סוכות, ולמקנה עשה סוכות. ויבא מלאך אלהים. ויצא. די end פון ויצא. גלייך נאך דעם איז וישלח יעקב מלאכים אל עשו אחיו, און דארט איז געווען פניאל, דאס איז סוכות און פניאל איז גלייך לעבן צווייטן. ויעמוד שם פניאל וידבר אליהם כזאת, ויענו אותו אנשי פניאל, כאשר ענו אנשי סוכות. so די עולם דארט ביי עבר הירדן האט lousy attitude issues. און נישט נאר דעם, זיי בעצם, זיי ווילן בלייבן neutral, דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע פגיעה און א מורא'דיגע טענה, און again, דאס איז נאך א נאך א result פון די זעלבע פראבלעם בעצם מעין פון וואס affect אפרים נאר ס'affect זיי די אנדערע וועג. so ס'קומט ארויס אין אפרים אין איין וועג אז דו מוזט יא דו דארפסט געבן גדעון די הרג די טאג וואס למען השם מ'האלט נאך אינמיטן די מלחמה און דו געבסט אים attitude יעצט פאר ווען מ'האט מיך יא גערופן ווען מ'האט מיך נישט גערופן. ס'איז דא איינער וואס ס'שטעלט זיך אויס ביי אים אזוי און ס'איז דא איינער וואס שטעלט זיך אויס ביי אים פארקערט אז אז מ'בעט אים מינימום און גארנישט ער נעמט נישט קיין זייט. נו, ויאמר גם לאנשי פניאל לאמור, בשובו בשלום אתוץ את המגדל הזה. so אין פניאל איז געווען עפעס א גרויסע מגדל כנראה, א גרויסע fortress, און ער האט געזאגט איך גיי אראפווארפן די fortress, יעצט עס איז נישט נאר איך גיי אראפווארפן די fortress, איך גיי אראפווארפן די fortress און איך גיי הרג'נען יעדער וואס איז אינעווענדיג און ס'גייט נישט טויגן. נו, וזבח וצלמונע בכרכור. זיי זענען געווען אין כרכור, כרכור איז א באקאנטע שטאט, און מחניהם עמם, און זייער מחנה איז געווען מיט זיי כחמשת עשר אלף, כל הנותרים מכל מחנה בני קדם. so זיי האבן פופצן טויזנט מענטשן, און די פופצן טויזנט מענטשן זיי זענען basically די גאנצע army וואס איז איבערגעבליבן פון די original army, וואס די original army איז געווען א געוואלד, וויפיל איז געווען די original army? והנופלים, די וואס איז שוין געשטארבן up to this point אין די טאג, מאה ועשרים אלף איש על חרב, 120 טויזנט מענטשן זענען געשטארבן, so דאס 120 טויזנט מענטשן זענען געשטארבן צי ס'איז אין די כאאס, צי ס'איז אויף די ירדן, דארפסט פארשטיין, אויף די ירדן איז בעצם איז low hanging fruit, יא, ווייל עס איז ממש completely defenseless, יא, so די ערשטע, די ערשטע כאאס האט געהארגעט א געוואלד מענטשן, און נאכדעם די גאנצע עולם וואס איז איבער געבליבן איז געלאפן צו די ירדן, אויף די ירדן איז געווען א blood bath, און אין total איז געשטארבן 120,000 people, און ס'איז איבערגעבליבן 15. די 15 זענען ארום ארום די קעניגן, right? so זיי זענען, יא, so זיי האבן אייביג precedence, און זיי זענען אייביג אויף א vantage point, איז די 15 טויזנט האבן survive ט מיט זבח וצלמונע. ויעל גדעון דרך השכינה באהלים מקדם לנובח ויגבה. so, ס'דא די שכינה באהלים, וואס מיינט שכינה באהלים? די Arabs לכאורה, יא? די Arabs זיי וואוינען אין אהלים, so ס'איז געווען די דרך שכינה באהלים, און און די יא די nomads, Arabs, Bedouins, די מיני מענטשן, און כנראה און ויך את המחנה והמחנה היה בטח, so די מחנה איז געווען בטח, כנראה זיי האבן נישט expected גדעון אנצוקומען דארט, צו די ווארט איז געווען אז גדעון איז אנגעקומען אזוי שנעל, זיי האבן געהאלטן אז גדעון גייט נאך זיין קעיר נעמען פון ביזנעס אין ארץ ישראל, אדער זיי האבן נישט expected ער גייט קומען דרך שכוני העולם, זיי האבן געהאלטן ער גייט קומען א אנדערע וועג, און I guess ס'איז דא א main וועג, און מיט א army, איז זיי for all they know, גדעון האט א army פון 50 טויזנט מענטשן, right זיי, ווייל זיי האבן דאך געהערט אז גדעון נעמט צאם א army, ווייל גדעון האט טאקע צאמגענומען א army פון א געוואלד מיט מענטשן, איז for all they know גדעון האט א ריזיגע army, און דרך שכינה בהעלם איז מסתם נישט קיין וועג ווי א army קען גיין, און ממילא זיי האבן assumed אז ער גייט קומען איך ווייס נישט ווי, זיי ווייסן נישט אז גדעון קומט מיט 300 מענטשן, 300 מענטשן קענען גיין אין any מין וועג. ניין, ער זאגט אין פסוק. וואס? מקדם לנובח ויגבה, ווייל נובח ויגבה זאגט רשי געווען אידישע שטעט. זאג מיר אז זיי גייען קומען דורך די אידישע שטעט. אה. Okay. Fine. איז fine. איז זיי זענען וינסו זבח וצלמונע וירדוף אחריהם. וילכוד את שני מלכי מדין את זבח וצלמונע וכל המחנה החריד. ער האט completely destroyed די מחנה פון די פון די מדינים, און ער האט געהארגעט די און און ער האט געהאט וילכוד, יא, ער האט זיי געהאט, ער האט געהאט זבח און צלמונע, לעבעדיגערהייט. וישב גדעון בן יואש מן המלחמה, מלמעלה החרס. און מלמעלה החרס, חרס מיינט, יעצט, דאס איז ממש מורא'דיג. מלמעלה החרס, חרס מיינט די זון, especially אין ספר שופטים, איז ממעלה החרס, ממעלה החרס מיינט ווען די זון איז געווען on top פון די הימל, so ס'מיינט אז לכאורה towards נאכט, meaning די זון האט נאך די זון האט נאך געשטאנען, so ווען האט די מלחמה זיך אנגעהויבן? די מלחמה האט זיך אנגעהויבן ביי חצות נעכטן נאכט, ראש אשמורה התיכונה האט זיך אנגעהויבן דאס, so די מלחמה גייט שוין straight, די גדעון, גדעון גייט גוט שלאפן היינט נאכט, יא? אבער גדעון גייט, און נאך פאר די זון איז אונטערגעגאנגען האט ער שוין decimated יענע army, פארוואס by the way הייסט ultimate destruction decimation? וואס מיינט decimation? Okay, so decimation מיינט אזוי ווי א decimal, וואס מיינט א decimal? יא, דעס, אין Latin איז מיינט עס 10, יא? אזוי ווי דעצעמבער איז די צענטע חודש כידוע, און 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 האסט א decimal האסט א decade, יא, די אלע זאכן. יעצט, decimation איז אז אין די Roman army איז געווען א punishment אז אויב איינער האט פון א group האט געטון אן עבירה, האט געטון עפעס מען טאר נישט, איז די עונש איז געווען, די עונש איז געווען אז מ'האט געמאכט א גורל מיין איך, so ס'פאלט אויף א געוויסע number, און די צענטע מענטש דארף הרג'נען די מענטש לעבן אים. נאכדעם נאכאמאל, ביז איך מיין ס'בלייבט קיינעם נישט איבער אדער איינער, whatever, עפעס אזא מין, אזא מין terrifying psychologically איז דאס. די idea איז אז יעדע צענטע מענטש דארף הרג'נען די נעקסטע מענטש לעבן אים. און מ'טוט עס ביז איך ווייס נישט וויפיל מאל מ'טוט עס, אבער so דאס איז די idea, meaning דו דארפסט הרג'נען, איך מיין ס'בלייבט איבער, whatever, again, דאס איז decimation אבער. ס'ווערט decimated, יא. איז על כל פנים איז ער האט completely destroyed די גאנצע מעשה דארט, און ער האט געהאט די צוויי חברה, זבח און צלמונע. וישב גדעון בן יואש בן המלחמה ממעלה החרס ווען די זון איז נאך געווען ממעלה החרס. וילכוד נער מאנשי סוכות. און ער האט געכאפט איינעם יעצט ער האט דא ער האט דא א וואס האבן זיי אים געפרעגט הכף זבח וצלמונע בידכם? יעצט האט ער very much נישט נאר די כף האט די גאנצע זאך איז איז האט ער גענומען איינער פון די אנשי סוכות יעצט ער גייט נישט הרג'נען די אנשי סוכות ווייל אנשי סוכות האבן אים גארנישט געטון די שרים פון די אנשי סוכות זענען אים שולדיג און ער האט אים געזאגט אזוי הער מיך אויס ער האט גענומען א נער מאנשי סוכות האט אים אוועקגעזעצט אין א צימער און געזאגט דו גייסט נישט ארויסגיין פון דא פאר דו שרייבסט מיך א list איך דארף א list פון יעדער איינער וואס האט א מכובד'יגע דזשאב אין די שטאט, אלע שרים, anyone, any, anyone וואס איז connected, איז וישאלוהו ויכתב אליו את שרי סוכות וזקניה, 77 איש. האט אים געשריבן 77 מענטשן וואס האבן basically די leadership אין סוכות. די leadership אין סוכות זיי זענען responsible, זיי האבן געמאכט די decision אז מען גייט reject ן גדעון אין די first place, און ממילא האט ער געוואלט א list, איך וויל נישט הרג'נען סתם מענטשן אין די וועלט אריין, איז ווען נישט האט ער דא א list, א פונקטליכע list מיט אדרעסן. ויאמר לאנשי סוכות ויאמר. הנה, זבח וצלמונע אשר חרפתם אותי לאמור, הקב זבח וצלמונע אתה בידך, כנראה שלא יעביר לכם. נו נו, האסט מיך געפרעגט ווי זיי זענען? נאדיר זבח וצלמונע. ויקח זקני העיר. דער לשון הפסוק איז זייער beautiful. ויקח זקני העיר, ער האט גענומען די זקני העיר on the one hand, און ער האט גענומען את קוצי המדבר ואת הברקנים, ויודע בהם את אנשי סוכות, ער האט introduced, ער האט באקאנט געמאכט די אנשי סוכות מיט די צו די קוצים וברקנים. אנשי סוכות, די זענען קוצים וברקנים, I'd like for you to meet, און יא. יא, ס'איז ממש אזוי, יא, ס'איז ממש, ויודע בהם, ויודע בהם מיינט ער האט זיי באקאנט געמאכט, so רשי זאגט אז ויודע אז תרגום טייטשט ויודע מיינט נישט באקאנט געמאכט, ס'מיינט ער האט צובראכן. יא, אבער למעשה רדק זאגט אזוי ווי אונז האמיר געזאגט. און איך האב זייער ליב די פשט. און די אמת איז, נאך א סיבה וואס איך האב ליב די פשט איז, ווייל אין זייער א unique, איך מיין אז די נעקסטע פאר פסוקים זענען אויך זייער unique אין language וואס מ'טרעפט נישט נארמאל. so וועגן דעם קען זיין אז אז ס'טאקע מיינט אזוי אויך. anyway, ס'איז דא צוויי פשטים. על כל פנים די idea איז די זעלבע, ער האט זיי ער האט זיי געהארגעט. ואת מגדל פנואל נתץ ויהרג את אנשי העיר. יעצט by the way די כאפסט די כאפסט וואס דאס טוט צו א victory? ס' spoil ט די victory אין א געוויסע וועג, right? ווייל דא געווען א tremendous victory, זיי האבן געהארגעט דא אין יענע טאג 135,000 לכאורה בערך, 135,000 מענטשן, ווען הרג'ט מען 135,000 מענטשן אויף איין טאג? די circumstances פון די war דארף זיין זייער specific אז דו זאלסט קענען מאכן אזא massacre אין איין טאג, און מיט 300 מענטשן, יא? פארשטייט זיך דאס איז אזוי ווי דער אייבערשטער האט דארט געזאגט מען זאל נישט קענען זאגן ידי עשתה זאת, דאס איז א דאס איז נישט א victory וואס א מענטש קען בדרך הטבע טון. ממש, ממש, אויף א tremendous אופן. יעצט דא איז דא א victory שלא כדרך הטבע בכלל, און ס'איז א מורא'דיגע טאג פאר כלל ישראל, אזוי ווי שאול המלך זאגט דארט, ווען זיי האבן געהאט א גרויסע נצחון, חלילה איז די עולם האט אים דארט, אז היינט, אשר עשה ה' ישיב גדול בישראל, לא ימות היום. ווייל היינט איז א גרויסע טאג, און א טאג וואס די אייבערשטער מאכט א גרויסע ישועה, איז קען מען נישט הרג'נען קיין אידן, בעצם אזוי, דא זעט מען שוין בעצם דעם מלך, עפעס, קיצור, דאס איז די פראבלעם פון שופטים, די פראבלעם מיט די תקופת השופטים אז ס'איז נישט דא א מלך עה וואס זאגט יענץ, און נישט נאר ס'איז נישטא קיין מלך וואס זאגט יענץ, ס'איז דא די די fabric פון וואס ברענגט צוזאם כלל ישראל וואס האט צוגעברענגט צו די situation, אז דו האסט איינער וואס פירט א מלחמה וואס האט א יד השם, וואס איז קלאר ווי די טאג by the way, יא, נישט די אנשי אפרים און נישט די אנשי מנשה, כ'מיין זיי זענען אנשי מנשה, סוכות און פניאל, וואס זיי בעצם, עפן דיינע אויגן און קוק, זע זע וואס דא גייט פאר, איז דא א tremendous יד לשמיא, כלל ישראל זיבן יאר איז אונטערטעניג, צוקלאפט, צובראכן, און דא, קוק קוק וואס דא גייט פאר, און זיי זענען, זיי זענען busy וועגן זיך, דו האסט מיך גערופן, דו האסט מיך נישט גערופן, יא, אפשר ער וויל בלייבן בשלום מיט אים. עפעס איז עפעס איז זייער unhealthy אין די binding element וואס ברענגט צוזאם אלע אידן. די דארט איז דא א פראבלעם, זייער א שטארקע פראבלעם. by the way די פראבלעם איז נישט געווען אייביג. מען זעט ווען אהוד בן גרא האט געהאט זיין מלחמה, די גאנצע כלל ישראל איז נאכגעגאנגען. דבורה האבן מיר שוין געזען, calls out פלוני אלמוני, דו זיצט דארט, יעצט דבורה גיבט קרעדיט אוודאי פאר אסאך שבטים אויך. יעצט מען זעט נישט קיין resistance פון די שבטים קעגן דבורה. so דאס איז די trajectory וואס איך זאג. אנהייב די גאנצע עולם נאכגעגאנגען. נאכדעם, אה. א step שפעטער איז אז ס'שוין דא resistance אויכעט. און מ'וועט זעהן. naturally דאס lead ט eventually צו civil war. meaning אויב if you let this trajectory, אויב דו לאזט דעם זאך באקומען momentum, איז ס'גייט ווערן מער און מער די identity פון די שבט, און ווען דו האסט א פראבלעם מיט דיין שבט נעם care דערפון מיט דיין אייגענע שבט, מיט דיין אייגענע שופט. און רוף מיך נישט, און נישט נאר רוף מיך נישט, ס'וועט זיין א issue. וואס האט ער געהארגעט אנשטאט פניאל? ווייל פניאל האט אים נישט, פארוואס דארט איז געווען אנדערש? ווייל דארט דארט איז נישט געווען די שרים לכתחילה. עס זעהן פריער, ויאמר שרי סוכות, הקב זבח וצלמונע אתה בידך, און ויעל משם פניאל, ויענו אותו אנשי פניאל. וואס איז די חילוק? ווייל זיי האבן א מגדל. לכאורה דאס איז די חילוק. זיי האבן א מגדל, איז די אנשי פניאל האבן געפילט, זיי האבן א מגדל, מען קען זיי גארנישט טון. און ממילא כנראה, זיי דארפן נישט די שרים זיי רעדן פאר זיי, ווייל די גאנצע שטאט האט א, די שר פון די שטאט איז די מגדל. איז די מיט די מגדל מיט דיין. מ'דארף שוין ענדיגן? נאך צוויי מינוט אפשר? נאך צוויי מינוט? ווייל אויב מ'ענדיגט נאך צוויי מינוט האט מען געענדיגט די part פון די מעשה. okay. פיין. ויאמר אל זבח ואל צלמונע, יעצט די פראבלעם מיט די נעקסטע פאר פסוקים איז אז. ס'דא דא א חלק פון די מעשה וואס אונז ווייסט מיר נישט. ווייל גדעון, למעשה יעצט האט מען געענדיגט, ער האט care גענומען פון ביזנעס, ער האט care גענומען פון אלע ביזנעס, ער האט care גענומען פון די גאנצע מעשה, יא, די army איז נישט דא, ס'איז destroyed, ס'איז decimated, ס'איז absolute, שוין נישט דא קיין זכר פון נישט פון זיי און נישט זייער גמלים. די די אנשי אפרים האט מען מפייס געווען, אנשי סוכות די שרים זענען done 77 מענטשן, אנשי פנואל זענען געהארגעט, יעצט בעצם קען מען deal ן מיט זבח וצלמונע, יא זיי זענען די זיי זענען די prizes וואס מען האט דא, און יעצט גייט מען זיי הרג'נען. יעצט איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע conversation וואס גדעון האט מיט די צוויי חברה פאר ער הרג'עט זיי. און די conversation איז אזוי, ויאמר אל זבח וצלמונע איפה האנשים אשר הרגתם בתבור? ווי זענען די מענטשן וואס ענק האבן געהארגעט אין תבור? ווער זיי זענען? קיינער ווייסט נישט. so דאס איז א ריזיגע guessing game, קיינער האט נישט קיין מושג פון וועם מען רעדט דא. אבער וואס זיי ענטפערן אזוי ויאמרו כמוך כמוהם אחד כתור בני המלך. טייטש איפה מיינט וועלכע מינע? וואס? וועלכע מינע מענטשן? יעצט, no problem, דו קענסט אזוי זאגן, אבער וואס רעדט ער וועגן? יהיה מה שיהיה, ס'איז געווען א incident אין תבור, וואס אונז ווייסן מיר נישט וואס איז דארט געשען, ווייל ס'שטייט נישט. ס'איז געווען א incident וועגן מענטשן וואס זבח וצלמונע האבן געהארגעט אין תבור, און גדעון וויל וויסן ווי ער האט זיי באערדיגט, וואס וואס האסטו געוואלט פון זיי? כאילו, ער וויל זיי אפירהאלטן ווייל ער גייט זיי ער גייט זיי הרג'נען, so ער וויל ארויסקוועטשן information אדער ער וויל זיי מודיע זיין פארוואס ער הרג'עט זיי, לכאורה דאס אויך, יא ווען דו הרג'סט א מענטש איז ער וויל ער מאנט ער איז א גואל הדם. איז די שאלה איז איפה? זיי ענטפערן אים, כמוך כמוהם אחד כתואר בני המלך, זיי האבן אויסגעזען פונקט ווי דיך, beautiful, כתואר בני המלך. ויאמר, איין מינוט, ויאמר אחי, בני אמי הם, זענען מיינע ברידערס פון מיין מאמע. חי השם לו החייתם אותם לא הרגתי אתכם. ווען דו וואלסט ווען געלאזט זיי לעבן, וואלט איך דיך, וואלט איך דיך נישט געהארגעט. יעצט, וואס שטייט דא? יעצט איך ווייס נישט וואס דא שטייט, אבער די פשט וואס איך זאג האב איך נישט געזען אין די מפרשים, אבער איך פיל עס אין די פסוקים. איך מיין, בני אמי הם, איך ווייס נישט ווער זיי זענען, אבער ס'איז מענטשן וואס גדעון האט, איך, ס'קען זיין ער רעדט וועגן סתם אידן, ווייל אלע אידן זענען בני אמי אין א וועג, אבער איך ווייס נישט צו דאס איז די נקודה. איך מיין אז ס'איז טאקע דא מענטשן וואס זיי האבן געהארגעט וואס גדעון האט געפילט נאנט צו. דו קענסט זאגן זיי זענען literally בני אמי, איך ווייס נישט וואס, איך פיל עס נישט, אבער ס'קען זיין, I don't know. יעצט, ער וויל וויסן, יא, גדעון care ט וועגן זיי, to the point אז גדעון זאגט ווען דו וואלסט ווען זיי נישט געטשעפעט וואלט איך דיך נישט געהארגעט. און זיי, זיי taunt ן אים, איך מיין זיי taunt ן אים, ווען זיי זאגן כמוך כמוך בני המלך, ס'איז אזוי ווי די, ס'איז ווי די, זיי ווייסן זיי גייען שטארבן, איז זיי רייטן אויף אים, זיי זאגן אה דו ווייסט ווי beautiful זיי האבן אויסגעזען, דו האסט זיי געדארפט זען, you had to see them beg, דאס איז בעצם מיין איך וואס ער זאגט דא. זיי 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 רייטן אויף אים, right וועגן דאס איז די איינציגע זאך וואס זיי קענען יעצט טון, וואס קענען זיי יעצט טון? יא, זיי זיצן אזוי shackled, זיי ווייסן מען גייט זיי הרג'נען, נישט קיין שאלה וואס מען גייט טון מיט זיי יעצט, און ער וויל וויסן וועגן מענטשן that he deeply cares about, וואס ווי זענען זיי, און ממילא וואס זיי טוען איז, איז זיי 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 taunt ן אים. כמו, אה, ממש אזוי ווי דיך, זיי זענען ממש פונקט ווי דיך. דו הערסט די cruelty, יא? כ'ווייס די מפרשים האבן נישט אזוי געלערנט, אבער ס'איז מיך פשוט אז דאס איז וואס ס'מיינט. אויב יא האט די חי השם געווען א comeback צו דעם? חי השם איז וואס ער זאגט אז he's gonna kill, right? ויאמר ליתר בכורו, זאגט גדעון צו זיין זון יתר, קום הרוג אותם, גיי הרגע זיי. קען זיין פארקערט. יא, וואס בעצם איז איך גיי דא completely אין מיין אין מיין אין מיין מעשה דא, יא? אבער וואס ווילסטו נישט געבן פאר אזא מענטש? יעצט בעצם, דו ווילסט אים אפילו נישט הרג'נען, right? זאל דיך איינער אנדערש הרג'נען, לאז דיך אפ. איך גיי דיך אפילו נישט געבן די הנאה אז איך האב דער you fed into my anger און איך האב reciprocate, איך וויל נישט דיר הרג'נען, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט די גאנצע מעשה. anyway, אבער עס איז אויך דא נאך א סיבה וואס ער וויל זיי נישט הרג'נען, איז ווייל מיט דעם אז ער הרג'עט זיי, dignified ער זיי. ווייל אין יענע צייטן אויב דו ביסט געשטארבן דורך א גרויסע hero, איז בעצם דאס גיבט צו צו דיין legacy. דו ווייסט ווער האט דיך געהארגעט? יא יא. אויב א nobody האט דיך געהארגעט, ביסטו insignificant. אויב גדעון בן יואש, די גרעסטע hero אין כלל ישראל'ס by now מסתמא פון זייער history, חוץ פון משה רבינו אפשר, יהושע בן נון, יא גדעון האט דא געטון א tremendous זאך, איז אויב גדעון האט אים געהארגעט, גדעון פארגינט זיי נישט דאס. און ויאמר ליתר בכורו קום הרוג אותם, ולא שלח בני חבק ירא כי עודנו נער, און נאך געווען יונג, ער איז נישט געווען גרייט פאר דעם, ער האט נישט געקענט טון. ויאמר זבח וצלמונע קום אתה ופגע בנו, כי כאיש גבורתו. און דו זעסט דא אז זיי taunt ן אים, right? קום דו! פארקערט, כאיש גבורתו. אונז וואלט מען anyway נישט געשטארבן דורך א קליין קינד, ווייל ער איז נישט שטארק גענוג. פארקערט, דו ביסט א גבר. ויקום גדעון, ס'קען אויך זיין פארקערט אז זיי challenge ן אים, יא, דו ביסט טאקע, ביסט טאקע א גיבור, I don't know. איז על כל פנים ויקום גדעון ויהרג את זבח וצלמונע ויקח את ארונם אשר בצווארי גמליהם. און ער האט גענומען די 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 jewelry פון זייערע פון זייערע גמלים. פיין, אונז גיימיר דא stop ן. און על כל פנים וואס מ'האט היינט געזען איז א tremendous tremendous victory, absolutely magnificent beautiful victory א יד השם דורך גדעון, און מ'זעט גדעון'ס leadership, מ'זעט גדעון'ס qualities, מ'זעט מורא'דיגע זאכן אין גדעון, אבער אויכעט וואס מ'זעט איז די די end וואס די end איז פארקערט, מ'זעט גדעון'ס leadership נישט נאר אין די וועג ווי ער פירט די מלחמה, אין די וועג ווי ער organize ט עס, אין די וועג ווי ער זיין judgment, און ווי ער שיקט קיין אפרים און דאס, די וועג אפילו ווי ער רעדט איבער בני אפרים נאכדעם, און די וועג וויאזוי ער לאזט זיך נישט פון די די, מ'זעט מורא'דיגע זאכן אין גדעון, וואס again מ'גייט עס דארפן דאס, דאס גייט זיין מארגן אם ירצה השם, קען זיין אפילו מארגן, בשלום.